giweche mamoko. Jadolo mar kanisa Anglican bade Mbale kaunti ma Busia Robert Magina okwayo jo-Kenya mondo dhi nyime jiwo kwe bang' do ng'ado bura mayango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Magina ikindeno okwayo josiasa mondo miowere kod pogruok e kindgi kaluwore kod riwruoge mag siasa magisiro lwedo kendo gichimne tir gi tich ne jopiny. Onyiso jatend piny moyier William Ruto mondo miong'e ni kanisa en siro motegno e tayo chenro mag dongruok mar piny. Tunashukuru sana Wakenya wote ambao wamehakikisha ya kwamba demokrasia yetu sasa inakuwa na hatupitii kwa mambo ya furugu hapa na pale. Sasa uamuzi umetolewa na tunajua ya kwamba uamuzi ambao umetolewa kwa njia iliyo ya wazi kabisa na tumesomewa. Kila mtu amesikia vile mahakama imesema. Viongozi wote waliochaguliwa hata wawe kwa mirengo gani, ushikane pamoja, jenge Kenya, wote tufaidike na tusiwe na mtu yeyote ambaye analia kuachwa nje. Kila mtu awe ndani na afurahie Kenya. Na sisi kama kanisa tunaomba na tunataka amani kwa kila mtu.